Ntawm no koj tab tom ua dab tsi phauj Zam? Kuv tab tom tuav ib co tshuaj no ua rau kuv txiv noj tshuaj thaum sawv ntxov. Ces cov no yog ib qho nqaij ntses thiab cov hmoov pob kws coj los ua ua dis yuav nqa rau kuv txiv noj na. Es kuv txiv mob mob es kuv tuaj puag nram Brisbane tuaj rau Cairns no na. Kuv nyob nram nruab nrab teb, kuv tuaj rau pem qaum teb no na. Es kuv txiv mob mob es txhawj txhawj ces no tuaj saib kuv txiv es ua cov hmoov nplej no rau kuv txiv noj, hmoov pob kws no kuv txiv noj, noj tsis tau mov li na, noj tau ua dis xwb os. Txhawj txhawj kawg li, yus yeej saib ces yus hlub hlub kawg tsis pom qab ua li cas li os. Ua rau kuv txiv noj xwb os. Saib tej zaub tej mov no ces yus twb tus rhuav lawm, yus twb ntsia ces twb tsis ntxim qab li os, tab sis tus txiv noj tsis tau lawm ces tsis pom qab ua cas lam ua rau noj tsuav cawm nws txoj sia xwb na. Hais rau kuv cov sister los kuv cov brother los nyob rau teb chaws Amelikas, teb chaws Nplog, qhov twg los kav liam, kuv txiv Txawj Xyooj na, kuv txiv Phiab, kuv txiv Txawj Xyooj na. Es kuv lub npe hu ua Yiv no na. Kuv yog kuv txiv Txawj Xyooj tus ntxhais os. Kuv txiv Txawj Xyooj yog kuv txiv Phiab, txiv Txawj Xyooj yog tus tub ntxawg na. Kuv txiv yog kuv txiv yug, kuv yog tus hlob hlob. Es kuv txiv thiab kuv niam thiab kuv txiv lawv muaj plaub kwv tij os. Cov es ib tug niam yug ces kuv txiv lawv muaj peb kwv tij, yog peb txiv Thaiv yog tus thib ob, kuv txiv yog tus thib ib, kuv txiv Phiab no yog tus thib peb, ces tus hlob kuv txiv ces yog lawv muaj lawv niam lawv txiv ces yog peb hlob Kos no na. Kuv hais no rau nej cov me nyuam tom qab os, kom nej nco ntsoov li ntawd na. Ntawd yuav mus saib tus phauj Zam no pub mov rau txiv noj na. Ntawm no yog kuv txiv os, kuv txiv pw li no lawm xwb es kuv txiv sawv tsis taus li lawm na, txhawj txhawj kuv txiv kawg thiab hlub hlub tsis txawj tag li os. Noj tsis taus sawv tsis taus pw li no lawm xwb. Ces yog muab lub ib nqa mus rau hauv toilet thiab xwb es laub xwb xwb na es no yog kuv cov brother sister tej nej sawv daws twg twg pom los ho pab hlub kuv txiv thiab os. Nej nyob deb deb nej tsis tuaj pab tau kuv txiv ces hlub hlub kuv txiv, nej pom no los nej yuav pib nyob hoom tuaj saib kuv txiv thiab. No peb sawv daws niam sawv daws txiv ces lawv tsis nrog peb nyob tag lawm, tshuav kuv niam thiab kuv txiv Txawj Xyooj los yog kuv niam kuv txiv Phiab nyob teb chaws Australia no xwb. No nej tuaj nrog kuv saib thiab, nej pab hlub thiab os. Kuv hais rau nej li no na, nej pom lawm ces nej pab hlub thiab nawb. Saib ces hlub hlub kawg os. Txiv, txiv. Twb tsis txawj ua li ntawd ko. Kuv muab mov koj noj. Koj twb tsis tau noj tshais tag kis no ne. Kuv muab tshais koj noj. Noj mov. Nej hnov. Kuv tsis nug lig dhau ntshe nws tshaib plab heev. Tshaib plab sis nws sawv tsis tau ces nws lam. Nws maj mam moog li ko ces nws kuj tsis txham thiab. Zoo nkaus li os, kuv pais yuav cov hmoov Mes Kas ua ntawd thiab muab ua kua dis lwm yam rau noj ces nws noj kiag poob nthav rau qhov ncauj nqos kiag ob diav peb diav ces nws txham txham txham, ces noj tsis tau nqos tsis tau li lawm ces yeej yog kev noj kev txham kev noj kev hnoos li xwb. Hmoov pob kws koj tsis ua hmoov nplej xyaw na? Kuv thab niam muab kuv cia muab hmoov pob kws xwb. Tsam pob kws tsis muaj qhov nplaum nplaum es cab sab niab ntawd na ces zoo nkaus li ho tsis muaj qhov txham txham no ces ho noj tau ntsiag to mus rau nws lub qa, tsis muaj qhov es ntawd no ces tej zaum ntshe kawg tau yuav hmoov pob kws no rau noj xwb. Noj mov kuam xwb los txiv lauj. Kawg noj mov kuam xwb. Tab sis tsis paub tias yog pob kws no noj puas ceeb tsau thiab. Tej zaum yuav ceeb tsau thiab nyab, rau qhov ib txwm yug yus loj hlob laus. Ib txwm noj mov kuam. Thaij tim kuv yog koj tus ntxhais Yiv na. Kuv tsis yog nyab os, kuv yog koj tus ntxhais Yiv na, kuv los muab mov koj noj na. Niam los los nws xav tias yog nyab, nws los nws xav tias yog nyab. Hais tsis kuv pub mov rau nws noj nws cas hais tias yog nyab mas nws cas tias nyab niam pub pub mov nws noj es ntuj yuav pom. Koj niam mas txiv tias txiv hab ko tau hnyav hnyav lawm. Sib sib zog niam xwb. Hnov thiab. Nej cav hais tias nyab koj pub pub mov kuv noj ntuj yuav pom koj, yuav tau zoo. Hais rau Seev tias koj siab zoo zoo li kuv yuav qhia zaj khawv koob no, koj zaj khawv koob no mas yog qhia rau cov neeg siab zoo xwb. Twb hais tsis laib zaj khawv koob rau Seev li. Txiv lawv, kuv txiv lawv cov kwv tij lawv kom lawv paub kev dab qhuas no tsis npaum peb phauj. Peb phauj yog tus paub ntau dua. Xyov, cas laus zuj zus cas tu siab ua luaj. Niam hais nej tu siab niam, kuv twb tu tub qis kawg li los. Peb twb pib txhawj zus. Tau kuv tus nus tias, cas yus muab yus tej duab saib mas yus cia tu siab ib xyoos koj sim thaij ib zaug me txawv txawv zus. Pom kuv tej duab kuv tuaj txog ntua hauv npaj na, nws txawv. Nws tej ko koj saib thaum no Paj Kub twb tsis tau yuav txiv ne. Paj Kub tsis tau yuav txiv ces zaum no Paj Kub peb niag me nyuam twb, Paj Kub sawv tau me ntsis ne. Muab nws tsa sawv los zaum thiab kom nws. Ib pliag kuv mam rov qab nqa mov koj noj. Ib pliag mam rov qab nqa mov koj noj. Kuv ua laib ib qho ncuav lawm, ib me pliag nqa ncuav los koj noj, ncuav nplaum mov nplaum os. Koj tias nkaus txiv yuag los? Kuv kho daim pij mas ob qho ntawd nyob puag tom no xwb yom, tab sis tam sim no ces los sib npuab nkaus. Nws mus tsis tau kev thiab nws noj los noj me mov kua dis mos mos ab ces ntshe nws thiaj li. Ib pliag kuv nqa mov los koj noj, noj mov kom koj tau xwb na. Kom tau xwb os, tsis muaj qhov yuav rov qab rog rog li qub los mog. Koj puas nqhis dej os? Koj puas nqhis dej os? Kom nws nti. Nws nplaum rau tod no tias nyab na. Nws muaj nws ib yam nws nti tsis tau nws cov hnoos qeev tawm na. Cov aub ncaug nplaum dhau lawm ces nws tawm tsis tau. Rau qhov ncauj, rau qhov ncauj loj loj, kuv so thiaj tsis nplaum nplaum koj lub qhov ncauj os. Koj puas haus dej tam sim no? Los, haus dej los? Tsis xav haus los? Koj tseem tsaug tsaug zog los? Ib pliag mam nqa mov koj noj, nqa kua dis rau koj noj.